Zordi, nou pe amenn zot dan sant Moris, akote enn de pli ansien pon ki tou Morisien kone, se Pon Fer. Nou agos lor lotorout an direksion pou laeropor. Nou pou amenn zot asiste enn spektak inpresionan isi dan Mauritius Glass Gallery. Bienveni dan Itinerer. E nou vizit koumans isi dan mize Helping Hands e se Shweta ki pou akonpagn nou. La Mauritius Glass Gallery existe depuis 1992 et il est plutôt basé sur le recyclage de verre. Donc, ici, la Mauritius Glass Gallery est plutôt en trois parties. Donc, nous avons le musée, nous avons la soufflerie et nous avons le showroom. Donc, pour visiter, nous commençons par le musée. Ici, le musée, c'est plus pour les mains de célébrités. Donc, tou bann akter, poet, footballeur, tous les stars, be, isi, zot fer zot lame e nou expoz li isi. Comme, par exemple, isi, ou kapav trouv Gérard Depardieu, un grand acteur français. E sa seksion la, li plis kote pou bann film stars. Donk, sa mize la, li plis lor bann lame de star. Se lame de star ki vinn a Moris. A se moman la, nou ena enn lekip ki al sir plas dan zot lotel, apros zot e demann zot si zot anvi fer zot lanprint pou ki nou expoz isi. Koumsa, tous les touristes du monde entier, même les locaux, peuvent venir. Zot kapav vinn vizite, zot kapav get bann lame la, ki bann star ki petet zame zot rankontre. Donk, zot ena enn mwayin rankont zot, se par zot lame. À savoir que sa mize la, li plito dedie a bann zanfan defavorize. Donk, le tiket ki bann dimoun peye pou vizit nou mize, nou soufleri, sa larzan la, li deverse a enn fondasion ki apel Helping Hands. Li plis fokalize lor bann zanfan defavorize, donk ki ed zot a zot plis devlope. Se plito Phoenix Beverages, Coca-Cola ki fourni nou, nou bann boutey, ki nou answit ekraze, ki nou met dan nou four, a se moman li kwi pandan, li kwi omwin 12 er tan dan 1200 degre. Donk, kan sa ver li fonn, a se moman la, nou bann soufler, li pran li a led d'une baguette, a se moman zot soufle ladan. Zot servi osi papie zourno pou ki kouma zot kapav form zot bann prodwi. Ofet, nou bann soufler, tou seki zot fer, se plito artistik. A savoir osi ke nou ver, li ena enn to de refrwadisman vreman rapid, ki bannla bizin travay extrememan vit pou ki ver la, zot, li pa refrwadi vit e zot kapav manie le shape. Zot osi fer bann ver, bann prodwi ki zot bizin met dan enn four apre ki zot fini travay li, pou ki a se moman la, so tanperatir bese gradielman e ke le landime, zot kapav gagn enn prodwi ase zoli, bien fini, bien defini. isi a MGG, Mauritius Glass Gallery, tou fe alame. Donk, nou bann soufler servi bann teknik plito ansestral. Donk, tou le prodwi ki zot fer, se plito alame. E nou pa servi okenn masinn, donk zot servi bann zouti ki date de bien lontan. E se apartir de sa bann zouti la ki zot kapav fer bann ti prodwi, zot kapav fer bann ti figirinn, zot kapav fer boukou de soz, boukou de kreativite osi. Ena boukou de prodwi ki mwa mo design, me ena osi boukou de prodwi ki nou travay avek le soufler, nou met nou lide ansam, a se moman nou gete ki meyer, ki design, ki koumadir nou kapav fer li an reel, tout an pansan o ver e so textir. Donk, ena boukou de prodwi osi ki merit boukou de sibtilite, parski ena boukou de prodwi ki ase difisil a fer. Donk, a se moman la, nou bann soufler, zot, par zot teknik, par zot kreativite, zot esey fer bann prodwi la. Zot fer li, e defwa nou gagn bann prodwi vreman artistik. Isi, se nou showroom. Donk, tou prodwi ki'nn fer dan soufleri, li isi dan magazin. Donk, tou nou bann pri li bien abordab, li pena pri touris, pena pri Morisien, se enn sel pri pou tou dimoun. Sa se enn vaz ki, alorizinn, li ti enn boutey. Li ti enn boutey sinp ki nou ti gagn partou. Me isi, nou pran sa bann boutey la, nou ekraze, nou fonn li, e nou bann soufler, li retravay li avek bann kouler. Zot met zot orizinalite dedan, e nou gagn bann prodwi fini koumsa. E mo invit osi bann Morisien. Donk, olie zot zet zot bann boutey, zot les li partou, partou, tousala, lamezon, fer dezord, amenn li isi, nou, nou pran li, e nou pou fer bann trik bien artistik ki apre zot kapav vini, zot vizite, zot gete ki nou'nn fer avek sa bann vie boutey la. Prodwi ki nou ena, se plito bann ver, nou ena bann karaf a o, karaf a vin, nou ena bann ice buckets, nou ena osi bann flit avek bann ti stand an ker, fer osi bann ti figirinn, bann ti animo. Donk, nou ena bann sign ki nou azout kouler ladan, nou rann li enn tipe pli zoli. Nou ena bann dodo, nou ena bann marlin, nou ena bann ti pingwin. Nou ena osi bann vaz ki nou fer, ki nou azout kouler, parski nou gagn bann randi, bann lefe koumsa inpe marbre. Nou ena bann po ki li milti-izaz, donk li kapav enn kas-po, li kapav enn vaz a fler, li kapav enn ice bucket osi. Nou ena bann ti elefan osi ki nou fer. Donk tou sa, se bann soufler ki travay alame. Donk nou gagn bann prodwi koumsa, nou gagn bann vaz, nou gagn bann bol, e ena osi bann ti po, nou ena bann napkin holders, bann port tissue. Nou osi personalize, nou fer enn ti pwason avek li. Nou ena bann ti bol ki nou kapav servi pou piman, nou kapav servi pou enn ti satini, nou kapav servi pou ketchup, nou kapav servi li osi kom enn dekorasion. E nou ena osi bann jars koumsa ki nou kapav servi pou lakonfitir, pou lemiel. Bann ti obze de deko, bann ti sak, bann ti panie. Nou ena diferan ti boutey. E la, enn prodwi koumsa pou vinegret, pou delwil. Nou ena bann pla, bann plato sirtou. E tou sa, se an ver resikle. Tou sa, se diver ekraze. E nou ena osi bann flask, bann boutey koumsa. Nou ena bann ti peanut bowls avek de konpartiman, bien artistik, bien kreatif, bien orizinal. Diferan vaz osi ki nou travay avek boukou de kouler e so bann pri ase abordab. Isi, tou nou bann pri, se plito, se bann pri bien, bien abordab. Donk, tou lemonn pe aste e tou lemonn kapav ena enn eleman de deko an ver resikle se zot. Depi plis de 22 an, koumsi Mauritius Glass Gallery, sant laktivite mem, li tourne otour resiklaz mem. Koumsi se so lorizinn existans, resiklaz. Donk, li kanmem ase inik e ase remarkab dan sa sans la. Me koumsi li pa res enn zafer statik o nivo laktivite, nou kontigne a inove, nou esey touzour de idantifie ki dot mwayin nou ena pou itilize maximum boutey ki nou pe gagne kot Phoenix Beverages, me osi ki dimoun pe vini pou fer ekraze isi. Alor, seki nou fer, apepre dan fondri mem, nou pe fonn apepre enn pe plis de 200 kilo par zour. Apre, ena bann boutey osi ki pou vini isi, ki nou pe ekraze, nou pe fer diferan zafer avek diver ekraze, me osi avek de morso de boutey. Donk sa, nou perpetielman, koumsi nou pe esey de idantifie ki nouvo mwayin ki nou ena. Nou esey osi fer kolaborasion avek liniversite, ki zot ena enn formasion an Sustainable Development, pou nou gagn etidian zot ti vini lane dernier, e ansam nou eseye de vwar ki dot fason nou kapav trete lever. E vwala, nou espere zot inn pas enn bon moman avek nou isi dan Mauritius Glass Gallery, nou ti dan Phoenix, akote Pont Fer. Nou dir zot orevwar e a tre biento lor Senn Kreol pou ankor enn lot nimero Itinerer. Dan enn ti moman, se Diane Félicité ki pe vini pou Itinerer Rodrig. An atandan, nou dir zot orevwar.